түрледіңіз. Құрметті телекөрермен, Інжу болат, яғни Қазақстан дауысы жобасының қатысушысы, керемет дауыс иесі, жалпы өзім Қазақстан дауысын көремін, жібермей көремін, сіздің дауысыңызға тәнтімін. Қош келдіңіз студиямызға. Ән айтуға дайынсың ба? Иә. Таңертең мен дауысың оятып. Иә, кішкене ерте тұрып, оятып, иә. Тамаша. Мархабат. Барлықтарыңызға сәлем. Осы төмендегі әнімді анам арнағым келеді. Жан ана деген әнді. Жан ана деген ән. Иә. Тамаша. Жан ана деп әнімді салам. Естисің бе сөзімді далам, кең далам. Ана сенсің қазымде өткен жанымда жүрші мәңгі көктен, көктен. Жанына, жанына жамын бол жағылам, жанына қартайма шалына. Жанымда жүремер жаннанда, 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 жамын бол жағылам, жанына қартайма шалынам. Жанымда жүремер жаннанда, жаннанда. Жанына деп әнімді салам. Естисің бе сөзімді далам, кең далам. Жанына, жанына жамын бол жағылам, жанына қартайма шалынам. Жанымда жүремер жаннанда, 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 жаннанда. Шуақ боп сен қана, сен үшін арманда. Ана, ана, сенсің жаннанда. Рахмет. Иә, бұл ана туралы тақырып әрқашанда адамның жүректен шығып жүрекке жетеді ғой. Осы әнді барша аналарға арнадық деп айтайық. Тағы бір ән, енді таңертеңгілік бағдарлама болғаннан кейін көңіл күйді көтеретін бір жылдамырақ ән орындасақ, иә? Әрине. Қарсы болсаң. Қандай ән? Official Missing You деген ағылшын тілінде, оның мағынасы қазірден бастап сені сағындым деген. Ресми түрде? Ресми түрде, иә. Сені сағындым деген. Today
special and I sing you. Ooh, can nobody do it like you? Said every little thing you do. Hey baby, said it stays on my mind. And I'm special and I sing you. Ooh, can nobody do it like you? Said every little thing you do. Hey baby, said it stays on my mind. And I'm officially missing you. Тамаша. Әнші саған үлкен рахмет. Таудай талабың биік биік шыңдарға жетересің. Алар асуларың көп болсын. Рахмет. Рахмет үлкен.